Сәлам. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турдан алып финалға сығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҫештәрен күҙәтербеҙ. Беренсе турда ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Ә без бүген Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Нәғим Нәҙерғоловтың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Йылайыр егете Нәғим бәләкәй саҡтан йыр-моңға ғашиҡ. Төрлө бәйгеләрҙә ҡатнашып, призлы урындар яулай. Ул шиғырҙар яҙа, ҡурайҙа уйнарға өйрәнә, футболда ярата. Тамаша салып туп-тулы инем. Мин сығыш яһарға ҡурҡманым, алҡышлап, ҡыуанып мине оҙатып ебәрҙеләр. Һәм мин 3-нче урын алдым. Өйҙә ул ҙур ярҙамсы, ағаларына, ата-әсәһенә терәк. Киләсәктә Сулпыларҙа жюри булырға теләйем ти. Бына шулай. Үткән йыл Сулпылар телевизион конкурсында иң халыҡсан йырсы номинацияны лайыҡлап ҡайттым. Ә быйыл мин көслөрәк еңеүҙәр өсөн килдем. Мәктәптә, мәҙәниәт йортонда, концертында йыш ҡатнашам. Сулпылар мине дәртләндерҙе икенсе конкурстарҙа ҡатнашырға. Бөтә Рәсәй йәш таланттар арт проектында беренсе урын яулап ҡыуандым. Ә быйыл мин халыҡ йырын Мәхисә килдем һәм башҡа конкурстарға уңыштар теләп ҡалам. Август аҙаға еткәс, Сулпыларға әҙерләнер кәрәк тип, төрлө йырҙар тыңлап башланым. Әсәй менән уҡытыусым миңә төрлө йырҙар тыңлаттылар ҙа, ошо йыр миңә күңелемә оҡшаны. Йырҙың исеме «Онотолмаҫ батырҙар». Минең өсөн йыр ул дәрт, көс, кеше алдында йырлағанда үҙемнең теләктәремде еткерәм. Күп конкурстарда ҡатнашҡаным бар. Сулпыларҙа икенсе тапҡыр ҡатнашҡас, еңеү миңә мөһимерәк. Уҡытыусым Фәнирә Миңнебай ҡыҙы. Беҙ уны менән бергә эшләйбеҙ, бергә йырлайбыҙ.
Мен оған нык рәхмәтлемен. Яуда қалған батырдардан қайтты ерге дандары, илі үсін уттар кейсіп төгілді бит қандары. Еңіп қайтқан батырдардан исімдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәд. Яуда қалған батырдардан, еңіп қайтқан батырдардан исімдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәд. Яуда қалған батырдардан. Doğan ili yazmışına Görüşkender batırlar, İsimleri dilderimde unutulmay kalırlar. Yengip kaytkan batırlardan isimlerin unutmayıp, doğa kılıp danlayık bet. Yauda kalgan batırlardan, yengip kaytkan batırlardan isimlerin unutmayıp, doğa kılıp danlayık bet. Yauda kalgan batırlardan. Ай, Нағим, афарин, балақай, шундай матур йыр алып келгәнһең. Бик матур башҡарҙың, бик тигеҙ. Иң мөһиме, һин уны тойоп, һин уларҙы данлап, беҙҙе ышандырып, шул тиклем матур итеп башҡарҙың. Афарин тип әйтер инем мин һиңә. Молодец. Нағим, һин ысынлап та шул тиклем йырланың. Мына Нәзифә апай әйтте бит инде. Бөтә ерем зымбырлап китте. Минең дә шулай булды. Сөнки һин йырыңды шул тиклем аңлап йырлайһың, һәм шуныһы менән ныҡ оҡшаны. Шуныһы бик оҡшаны. Афарин һиңә. Рәхмәт. Нәғим, афарин. Һинең сығышың миңә ныҡ оҡшаны. Коллегалар менән мин уртаҡлашам. Виртуаль дөньяға ҡарағанда ысынбарлыҡты яҡыныраҡ күрәм. Күҙгә күҙ ҡарашып, осрашыу, аралашыу күңелерәк. Беҙ бит тере кешеләр. Виртуаль дөньяла аралашыу кешенең тойғаларын асып бирмәй тип уйлайым. Әгәр кешелеккә файҙа килтергән технологиялар ғына булһа, ыңғай ҡарайым. Мәҫәлән, мин бер төймәгә генә баҫып, ер йөҙөндәге бөтә һуғыштарҙы туҡтатыр инем. Киләсәгебеҙҙе аяҙ, тыныс булыуын ныҡ теләйем. Яуда қалған батырдардан қайтты ерге дамдары, илі үсін уттар кейсіп төгілді бит қандары. Еңіп қайтқан батырдардан исімдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәд. Яуда қалған батырдардан, еңіп қайтқан батырдардан
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Нәгыйм Нәдерғоловтың сығыштарын қаранык. Оқшағандыр тип ышанабыз. Һәр адна без яңы финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларды карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең менән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян Һәм Һылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!